Kironyo apo dipalakikannyo tamburin tu? Iyo, Tuan. Sabab ambo danga-danga, indak mambaa doh. Indak mambaa apo nyo? Indak baa kapalo awak dicari urang. Indak tantu di kau si awak ko. Di urang tantu yo indak mambaa, inyo nan ka baruntuang. Tapi martabat awak jatuah di urang minantu kurang kabanyakan. Jo anak-anaknyo nanti, indak baharago di urang tu. Antah ko iyo itu nan katuju di kau. Daripado suko iko taruih, lamo-lamonyo tu bisa. Bialah tambuangkannyo. Apo gunonyo kamanakan, kalau ka mambuek malu? Indak bakamanakan nanti. Mak! Eh, Mak, yo ditinggakan Amak, Mak. Ai, indak talok. Di sia Amak tingga, Nak? Tunggu di siko, yo. Nak den carikan urang. Nak den cari urang. Tunggu di siko, yo. Jago, yo. Ya Allah, kanai, Mak. Nah, karano mangecek itu, apo salahnyo kalau caro palaksanaan baralek kawin tu dipasingkekan? Umpamonyo sahari abi sajo. Jadi ka baabikan caro-caro adat tu. Ndak usah diapuikan pahamarapu lai. Ndak usah anak daro manampuah. Ndak usah basumandan-sumandan. Sarupo mangawinkan binatang sajo. Baitu. Kini ko di kampuang tu lai jaleh dek. Lah banyak nan ganjia. Kadang-kadang jo pamarentah-pamarentah lah nak maabikan adat tu nampaknyo dek den. Tu salah tu. Ndak buliah mangecek sarupo itu tu doh. Pamarentah awak tu ndak babuek sakandak atinyo doh, Mak. Nan dikarajokan pamarentah tu nan dikandaki rakyat tu. Ndak ubahnyo sarupo pangulu di nagari awak ko. Caro kasanyo pamarentah di nagara awak ko samo jo suruah-suruahan awak tu, Mak. Lain kalau nagara diktator. Ayo rakyat bak janyo pamarentah, awak pulo kandak dia. Grup Teater Rumah Gadang 83, pimpinan Yus Pilihan, mampasambahkan serial kaduo carito Manantang Badai, berjudul Tarapuang Apuang, karya Yus Pilihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Jawa tangan bangkek, di Batawi jari basusun, di Tanah Abang lukik taunjam, di Kebun Melati kapalo batakuakan. Basusun jari nan sapuluah, mamintak maaf kato rela, kabake niniak dengan mamak, kapado ayah jo bundo, kakak, kako, ipa jo bisan, ando sumando, bako jo baki, karib baiak, kaum kirabaik, sarato sanak jo sudaro. Salilik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Singgalang, salingka singkarak jo maninjau, dari darek taruih ka rantau, sampai ka tanah rang pasisia, di dalam luak nan tigo, lareh nan duo, di bawah naungan alam Minangkabau, di mano sajo barado, kakian salam batibokan. Puji syukur kami ucapkan kapado Allah dengan Rasul, sasuai jo janji nan lah bakarang, pabuatan kato nan dahulu, nan mano kami dari grup Rumah Gadang 83 ka manyambuang curito Manantang Badai jo serial nan kaduonyo, bajudul Tarapuang Apuang. Alhamdulillah, Tuhan lai mangabulkan dek niaik baiak kito basamo, batujuan elok, bacito suci, buliah juo nan bakandaki, balaku juo pintak kito. Walaupun banyak maro malintang, baliku jalan nan kami tampuah, ranjau jo duri kami lalui. Tapi barakaik doa kito basamo, dapek juo kito basuo jo serial kaduo Manantang Badai nan bajudul Tarapuang Apuang. Kok indak takana di janji nan lah bakarang, kato nan alah tapabuek, dek takuik badoso janji ka mungkia, kato kok indak batapati, wallahu alam ka basuo. Sabab baitu kato kami, dalam kami manatiangkan curito nangko, sasuai bana nan bak judulnyo, nan bak ibaraik manantang badai. Ombak baguluang nan kami adang, angin baseru nan batantang, ujan patuih nan kami tampuah, lautan laweh nan dirawang. Kok indaklah Tuhan kayo sungguah, manguatkan iman di dado, mambulekkan tekad, manyatukan niaik untuak manuju Pulau Cito. Mungkinlah karam di lautan, alamaik diampeh-ampehkan ombak, mati dipesong-pesong angin, jadi makanan buayo gadang. Mako dari itu, bamohon kami kabake niniak mamak kami, nan gadang basa batuah, kapado urang cadiak pandai, imam katik, bila maulana, sarato dunsanak kasadonyo. Dalam kami maangkek curito nangko, baniaik baiak dalam hati, batujuan elok itikaik suci, saketek indak bacito buruak, Allah Ta'ala nan ka tahu. Jadi, kok ado sumbang jangganyo, kilaf jo kilafatnyo, kok indak di janjang kami naiak, indak di tanggo kami turun, kok indak tatampuah jalan nan pasa, maklum kami mudo matah, mungkin tadorong dek lompatan, lupo di kaki nan ka patah. Mako kami mintak taguah sapo tunjuak ajaran dari niniak mamak kami. Sakitu sajo sambah jo salam dari kami. Dek karano pita baputa juo, marilah samo-samo kito dangakan serial Tarapuang-apuang nangko. Akhir kato, kami ucapkan banyak-banyak tarimo kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik kito mandangakan. Emma. Sini, Mak mambuek randang dulu. Makan dikit ya, Nak. Nggak usah, Mak. Makanlah dikit, Nak. Biar tegap tulang itu. Enggak, Mak. Untuk apa Emma makan? Nggak ada gunanya Emma hidup lagi, Mak. Apa yang kau baca ni, Nak? Ndak boleh serupa itu. Makanlah sikit. Nak boleh lekas sehat. Untuk apa sehat, Mak? Biarkan sajalah Emma. Lebih baik Emma mati berputih tulang, Mak, daripada hidup berputih mata. Supaya senang benar hati Pamili. Tidak, tidak, Nak. Kau tidak boleh mati. Asal kau lekas sehat, biarlah Mak yang mengurusnya nanti. Dina katibanya lah, Nak. Mana mungkin, Mak? Siapa yang berani menantang Mamak Sutan Malelo? Jan cemas lai, Nak. Asa kau lekas sehat, biarlah Mak yang manyalasaikannya. Benar, Mak. Mak yang akan mengurus perkawinan Emma dengan Uda Tamrin? Jadi, tapi makannya, Nak, lihatlah, badan kau lah sarupa apa itu, indak berdagiang lai. Tapi, Mak janji ya, kalau Emma sudah sehat nanti. Iya, Mak berjanji. Makanlah, nak Amak suapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Minum sajalah. Ni sasuap lagi. Sam? Sam? Sia tu? Aden. Tuan. Naiaklah, Tuan. Baa jo si Emma? Antahlah, Tuan. Ambo cubo manyokinyo. Manyusuak pulo nyo nan lalu. Kok sakironyo. Sakironyo apo? Dipalakikan jo Tamburin tu? Iyo, Tuan. Sabab ambo danga-danga, indak mambaa doh. Indak mambaa aponyo? Indak baa kapalo awak dicingik urang. Indak tantu di kau si awak ko. Di urang tantu yo indak mambaa, inyo nan ka baruntuang. Tapi martabat awak jatuah dinyo minantu ka urang kabanyakan. Jo anak-anaknyo nanti, indak barago di urang lai. Antah ko iyo itu nan katuju di kau? Daripado suko iko taruih, lamo-lamonyo tu bisa. Bialah ditangguangkannyo. Apo gunonyo kamanakan, kalau ka mambuek malu? Indak bakamanakan nanti. Mak, eh, Mak. Onde, Nak. Eh, Mak. Eh, Mak, Nak. Baa, Sam? Caliaklah ko, Tuan, nah. Eh, Mak. Onde, Nak, jan ditinggakan Ama, Nak. Ndak baa doh tu. Asak kau. Eh, onde. Ambiak siriah tigo alai, pinang sauleh, aia putiah sagaleh. Tuan. Tasaponyo ko. Tuan, anak ambo ko. Bismillahirrahmanirrahim. Siriah gundiak pinang timbago, kampua sinanyang anak bidodari. Sakalian jin jo setan pai di siko, ko indak den asap sampai mati. Berkat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, anak ambo. Ya Allah, ya Tuhan, sehatkan juolah anak ambo ko, Tuhan. Emma? Mak. Mangucaplah. Mak. Astagfirullahalazim. Ayo. Ah, minum aia ko agak salaguik. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, indak apa lagi. Enggak, Mak. Tapi itu, Mak, udah. Jan si Tamburin tu juga lagi yang kau pikirkan. Kalau kau lah sehat, labiah dari Tamburin tu dapat. Nak sarupa apa kau andaknyo? Bagi Emma, cuma ada Uda Tamrin, Mak. Asal Emma kawin dengan dia, satu hari pun jadi. Ndak. Emma rasa hidup Emma ini tidak akan lama lagi, Mak. Indak. Kalau pada tu indak bisa. Mak, Emma, onde baa kau ko, Nak? Emma, aduh. Eh, jan manangih. Asak kau. Aduh. Ma ayah tadi? Emma, jan tinggalkan Ama, Emma. Tananglah. Tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Manyalak anjing di pamatang. Tuan, anak ambo, Tuan, sagalo jin malang baliak ka tampek nan ampunyo. Berkat kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Emma, Emma. Ya Allah, panjangkan juolah anak ambo ko, Emma. Aduh, ya Allah. Eh, ko nan tangkanyo banyak, ko nan tibo. Emma, jan ditinggalkan Ama, Ma. Ayo, dak talok ko. Di sia Ama tingga, Nak? Ah, tunggu di kau siko yo. Nak den carikan urang. Nak den cari urang. Tunggu di kau yo. Jago nyo, jago sama kau. Aduh. Ya Allah, makan anak. Emma. lari, dikaja anjiang kau. Oh, itu, Nek. Itu apo ko? Dia kau. Itu, Nek. Oh, lai Nenek maliek sabanta ko? Maliek apo? Apo nan kau liek? Si Ema, Nek. Si Ema baa? Manga si Ema? Diusuang urang, Nek. Inyo pansan, dibawa urang ka rumah sakik kini tu. Si Ema pansan. Masya Allah. Ndeh, ibonyo awak di anak tu. Kok ka pendek umua paja tu? Ya Allah, sehatkanlah anak tu, ya Tuhan. Kecek urang, Nek, si Ema tu sakik karano Mak Itam. Iyo tu, Nek. Manga pulo mangko karano Mak Itam kau? Antah, urang manyabuik tadanga di upik. Mala! Mala! Oh, Mala! Angku bunyinyo, Nek. Sia tu? Aden. Oh, Tuan. Naiaklah, Tuan. Jadi, Malin alun pulang? Alun lai, Tuan. Mungkin sabanta lai pulangnyo tu. Ka makan, Tuan, apo ka mangopi? Ah, kopi lah. Pakekkan saketek, yo. Duduaklah, Ngku. Ndak mangaji kau? Baru pulang, Ngku. Iyo ka Barua kau patang? Iyo, Ngku. Baa, berang jo nenek kau? Iyo. Ah, pulo diberangkannyo? Itu, Ngku. Oh, Upik mangatokan surek Mak Itam tibo, mangecekkan sikolah Mak Itam tamat taun iko. Tu baa kecek nenek kau? Ndak ciek juo tu doh. Dima pulo potongan si Tamburin tu ka jadi doto? Parangainyo sajo, caliaklah, alun dima-dima lai, anak urang lah dipadukunkannyo. Kok indak dek mamak kau tu, indak ka sakik si Ema tu doh. Sanagari ko lah tau urang parangai mamak kau tu. Kok jadi doto bana inyo, indak ka diasok-asok urang bagai mamak kau tu di siko lai doh. Baitu kato nenek ka Upik. Itu sajo katonyo? Indak, banyak, banyak lai nan lain. Dikatokannyo Upik indak tau diuntuang bagai, angku bagai disabuik-sabuiknyo. Tu baa kato kau? Upik anak sajo nyo, Ngku. Lah pasai Upik mandanga, Upik pulang lai. Pik. Apo, Nek? Kamarilah. Apo, Nek? Oh, jarangkan nasi yo. Sudah itu, mandilah lai, sumbayang asa sakali. Nenek ka mangecek jo angku kau sabanta. Jadi, Nek. Minumlah, Tuan. Jadi. Iyo, dibawa urang ka rumah sakik si Ema, Tuan. Dibawa urang ka rumah sakik baa? Antah, si Upik manyabuik sabanta ko, bausuang keceknyo, kok iyo pansan kabanyo. Oh, itu barangkali urang rami-rami naiak oto tadi barangkali yo. Sangko ati den kok anak sikola ka babaliak ka Batusangka. Baa juo jadinyo urusan tu, Tuan? Alah jadi disabuik Angku Mangguang ka pangulu urang Malayu. Alah kabanyo, tapi Sutan Malelo tu basikare jo den indak. Mungkin malu nyo barangkali dek kato-katonyo lah talanjua. Itu juo lah tu salahnyo. Lah tau banang tu basah, batagakkan juo, dek malu ka urang, malu ka Tuhan indak takana lai. Indak ibo nyo mancaliak kamanakannyo sarupo itu. Antah bak janyo inyo lah, malah indak salah di awak. Ibo bana awak ka kamanakannyo, inyo indak ibo ka manga awak. Jan itu juo dipikiakan lai, nyakik-nyakik kapalo tu nyo. Kok namuah nyo dijadikan, kok indak anti, nan lain pulo dicari nanti. Alah sanjo ari, aden ka pulang lai. Indak ka makan bagai Tuan dahulu? Alah iyo, alai urang juo den nyo kau. Nan den mukasuik kamari bana indak takana manyabuiknyo. Apo tu, Tuan? Oh, anu. Iyo lai rancak dapeknyo padi sawah lakuak patang ko. Daripado nan talapeh, lai, Tuan. Lai balabiah saketek dari sasakat. Ah, caro iko lah. Aden pakai dulu padi tu agak 15 katidiang yo. Untuak apo tu, Tuan? Si Neti, indak pulo nyo namuah tingga Batusangka lai doh. Honda bebek pulo dimintak, aka untuak baurang sakola tiok ari. Aka panambah pambali Honda bebek tu dek den. Ndeh, Tuan. Mukasuik ambo, kok lai balabiah padi tu, ka ambo tinggakan untuak pandoa nanti. Kok iyo lai tamat sikola si Tamburin taun kini. Ah, untuak pandoa tu isuak pulo dipikiakan. Kini ko den pakai dulu. Daripado lego pagai pulo den jo Amak Sineti beko. Alah, Tuan. Ai, ndak alah doh. Sainggonyo padi tu den pakai dulu. Daripado sawah tu pulo den agiahkan ka urang, a ma nan elok iko. Kalau lah sawah tu pulo Tuan agiahkan ka urang, apo nan kami makan lai, Tuan? Ah, itu lo mangkonyo. Katokan sajolah ka Malin beko, baraso padi tu ka den pakai dulu 15 kasidiang. Nan Tuan pakai dulu, alun pulo jadi baganti lai. Ah, etong sajolah dulu. Indak ibo ko den, ka dipaturoi Amak Sineti. Jadi, kok tibo si Ana manggaleh bareh kamari, agiahkan sajo padi tu di. Ah, barisuak ka den mintak pitih ka inyo tu. Alah, lai jaleh dek kau tu. Aden ka pai lai. Babalai kami di Batusangka, nak mudo rami, nak mudo rami dari Sungai Angin. Bacarai iduik, bacarai iduik indak doh baa. Bedonyo mati, bedonyo mati diak salah surang. Malatuih bajiah di parak jua. Takuruang urang, takuruang urang dalam pinjaro. Kasiah kok putuih, kasiah kok putuih, sayang tak sudah. Tarapuang apuang, tarapuang apuang, Tam. Denai jadinyo. Tam. Ui, Tamrin. Ah, waang. Apo? Baibo ati bana nampaknyo tu, Tam. Indak. Indak. Anu, Topo. Baa, takana nan kanduang. Baa tajogok ang pagi ko, Topo? Lah salasai karajo ang di lapau? Anu, Tamrin. Ambo disuruah manjapuik Tamrin dek bos. Tamrin disuruah lakeh ka lapau. Bos ka pulang kampuang. Ka pulang kampuang? Iyo. Baa mangko mandadak sajo? Tadi malam ndak nyo manyabuik bagai doh. Kabanyo ado interlokal tadi. Interlokal? Iyo, interlokal dari Padang, dari Uda Bakar. Ah, tunggulah sabanta, yo. Den lakekkan surek sabanta dulu. Jadi, pailah lakeh. Alah jadi ang japuik si Tam, Topo? Alah Da, tu nyo taruih ka dapua. Tam. Baa, Da? Oh, aden ka pulang, jo kapa tabang pukua 9 ko. Ado apo, Da? Mandadak sajo ka pulang? Dapek interlokal sabanta ko, si Ema lah mandulu. Hah? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba. Waang ka pulang? Ndak bisa doh, Da. Ambo sadang ujian. Uda sajolah pulang. Kalau waang ndak ka pulang, urus lapau ko diang, sabab uni waang ka pulang pulo. Jadi, Da. Bakirim salam sajolah ambo ka urang di kampuang, Da. Jadi. Alah, den pai yo. Jadi, Da. Salamat jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek, nenek lah pai manjanguak Tema, Nek. Alah, baa baitu? Bapak nan dari Jawa tu lah datang, Nek. Jo etek tu bagai, baoto sedan nyo dari Padang. Rami kini tu di rumah Tek Ema, Nek. Baru sajo bapak tu tibo, abih manangih urang sadonyo, apo lai amak Tek Ema tu, Nek. Amak rawuang-rawuang nyo. Tu kau baa manangih pulo? Ibo Upik, Nek. Tek Ema tu urangnyo elok. Kok ado badoso inyo, tantu diazab malaikat di dalam kubua tu yo, Nek. Kalau inyo badoso, tantu iyo. Nah, itulah mangkonyo awak indak buliah mambuek doso. Awak musti mangana iduik ka mati. Sabab awak ko sadonyo ka mati. Jadi, indak buliah baduto, mangicuah, malawan urang tuo, manyakiti ati urang. Awak musti patuah ka parentah Tuhan. Sumbahyang indak buliah tingga-tingga. Eh, iyo, Upi alun sumbahyang asa lai. Lah bunyi tabuah asa, Nek. Alah, baru sabanta ko baru. Upi sumbahyang dulu yo, Nek. Pailah. Eh, Tuan. Ka kama kau? Indak. Ka maambiak kayu di bawah kandang, ka patanak. Naiaklah, Tuan. Lai di rumah Malin? Indak. Baliak dari kuburan tadi, alah nyo pulang. Sudah makan nyo pai ka musajik. Naiaklah dulu, Tuan. Sabanta lai pulang nyo tu. Itu paga parak di suduik tu baa mangko lai leso pulo tu? Jawi si Acip tu lapeh pagi tadi, ditundonyo paga tu. Nak babali kain Baygon juo jawi tu nampaknyo tu. Lacok bana nyo marombak paga. Usah, Tuan. Bangih urang ka awak. Kecekkan sajolah elok-elok. Iyo, bataranak sajo nan pandai, mauruih indak. Kalau ka bataranak ko uruih elok-elok, jan sampai manggaduah pulo ka urang. Alah iyo. Tuan ka balatakkan nasi apo ka buekkan kopi? Ah, kopi lah. Pakekkan saketek yo. Engku, lah lamo Ngku naiak? Baru ka tibo. Ndak mangaji kau? Perai, Ngku. Guru mangaji pai ka rumah Tek Ema. Oh, iyo. Tadi basuo den sinan. Alah dari sinan, Tuan? Tadi basuo den. Sabanta ko aden baru pulang dari pakuburan. Dima bakubua jadinyo, Tuan? Di bawah bakonyo. Oh, Nek, tadi wakatu urang sadang manangih tu, tasabuik bagai mayik Tamrin nyo. Tu ado pulo urang mangecek tadanga di Upik. Tek Ema tu ado maninggakan kaset barisi pasan untuak Mak Itam. Kabanyo Tek Ema tu bapasan supayo Mak Itam nan mamasuakkan mayik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Tuan. Lah lamo, Tuan? Baru sabanta. Baliak sumbayang, Malin? Iyo, Tuan. Pulang dari pakuburan tadi ka rumah sabanta. Sudah makan, taruih ka musajik. Ah, duduaklah, Malin. Jadi. Pik, kok lah manggalaga aia tu? Buekkan kopi untuak angku, untuak inyiak kau sakali. Jadi, Nek. Oh, lai nan ka basabuik tu, Malin? Malah. Apo tu, Tuan? Tuan? Pulang dari kuburan tadi, aden samo jo Angku Mangguang. Baliau mangatokan supayo awak bausaho untuak maatasi si Tamburin. Jan sampai pulo kamatian si Ema ko marusak ka pamikirannyo. Sabab kapatang ko si Tamburin bakirim surek ka baliau, mangatokan baraso inyo sadang ujian pangabisan. Jan tagaduah pulo sakolahnyo tu beko, baa caro nan rancak dek awak? Di Tuan, baa kiro-kiro nan rancak? Ah, kalau di den baubeknyo, sudah itu dilakekkan imau. Kama ka dimintakan ubeknyo, Tuan? Ah, kalau untuak maubeknyo tu, alun ka maangok kalua badan bana awak. Di Tambaro sajo salasai tu. Caro maubekkannyo baa, Tuan? Malakekkan limaunyo tu bagai, inyo indak di siko. Yo tapaso kakian salah surang. Kok bisa, kaulah kakian. Bisa pulo ka parintang-rintang hatinyo bagai. Ambo baa pulo ka pai, sia pulo ka tingga di rumah. Kok indak, Malin? Ambo bana indak pulo bisa doh, Tuan. Sawah baru sudah babajak sajo tu. Lado alun pulo basiang lai. Kalau nan elok, Tuan sajolah pai. Ah, kalau den lah pai barek tu. Jaleh Mak Sineti indak namuah tingga. Inyo dari dulu manyabuik nak ka Jawa-Jawa jo. Dibaok bana apo salahnyo, batambah elok malah. Apo salahnyo, ah, kecek kau ko? Bara pitinyo kau kato kau, kalau baduo pai? Ah, dima ka buliah piti? Abih siko jawi pulang pai tu mah. Ongkos bialah ambo mausahokan, Tuan. Piti nan dikirim Tamrin salamo iko lai ambo simpan di Tabanas. Eh, eh, lacoknyo bakirim. Antah den ndak takana-kana dinyo doh. Patuik malah si Upik lah gaga sakolah kini. Ndak pakai tas asoi lai. Acok indak pulo, tapi lai ado. Untuak ongkos-ongkos sakolah si Upik, kadang-kadang lai balabiah. Kalau baitu, aden cubolah manyabuik ka Mak Sineti dulu. Kok untuang bisa den surang sajo. Angku ka pai ka Jawa yo, Nek? Ka tampek Mak Itam? Kalau jadi, iyo. Oi, Upik pai pulo yo, Nek? Upik nak mancaliak Musajik Istiqlal nan gadang tu. Upik nak mancubo sumbayang sinan, mancaliak Tugu Monas, aia mancua bajoget bagai. Nak ka dijua urang ko sinan? Upik kan sikolah, mangaji bagai. Baa ka pai? Upik 3 ari lai kan perai sikolah, Nyiak. Mangaji salamo di sinan. Jo Mak Itam malah Upik mangaji. Di Jakarta tu, bialah kota modern bana, tapi urangnyo taat-taat sumbayang. Dima pulo Upik tahu? Upik kan alun panah kian doh. Kakian Upik iyo alun panah. Mak Itam wakatu pulang dulu kan bacarito ka Upik. Kato Mak Itam, di Jakarta tu musajiknyo tiok wakatu taruih rami. Malah banyak nan mudo-mudo isi musajik sinan. Mak Itam kan tacangang di siko, Nek. Tacangang baa? Iyo, di kampuang ko nan rajin ka musajik, urang tuo-tuo sajonyo. Indak pulo banyak tu doh. Paliang banyak agak 10 urang. Jadi baa kecek Mak Itam kau? Kato Mak Itam, kok dicaliak urang lain musajik awak di kampuang ko, malu awak, katonyo. Malu baa? Kan musajik di nagari awak ko rancak-rancak. Dek rancak-rancak tu lah mangko malu awak. Musajik rancak-rancak, tapi isinyo indak ado doh. Sadangkan di nagari urang tasabuik urang Minangkabau ko taat-taat, kuat jo agamo. Alah, alah tu, jan baciloteh jo lai. Kok ka pai, pai malah barisuak. Hore! Upik kan ka Jakarta, hore! Jo oto Pak Agui sajo awak pai, Angku. Kau katokan ka Padang, jo oto si Agui? Indak, Ku. Pak Agui kini kan lah manambang ka Jawa pulo. Iyo, si Agui lah ka Jawa pulo kini. Oh, lah ka Jawa pulo. Ah, jadi sarupo itu sajolah dulu, Malin. Ambo pulang dulu. Jadi, Tuan. Alah, iyo. Kok jadi ambo ka Jawa, jaket jo sapatu kalap Malin tu ambo pakai dulu. Loji tangan ciek. Ah, kalau bisa jo pintalonnyo sakali. Ah, indak ka mungkin basirawa Jawa jo baju piyama sajo ambo pai doh. Jadi, Tuan. Pakailah. Alah, ambo pai dulu. Rusuah pulo Mak Sineti beko, lambek bana ambo pulang. Jadi, Tuan. Onde, batua ya bana tu ko, Gui. Baraso ka tangga pinggang den nyo. Ibo lah ka urang tuo saketek. Ah, iko lah basuo kato urang ko, Mak. Sasudah sanang sakik, saabih sakik sanang. Itu tando dunia baputa tu, Mak. Kok nan sanang kan lah Mamak cubo di lintas tadi. Oh iyo, eh. Tapi kok sarupo di lintas tadi sajo jalan ko sadonyo, a bara ka lah, Mak. A baraso di ateh kapa tabang ni. Alah, Mamak naiak kapa tabang. Alun, eh, kiro-kiro ko. Alah di ma awak kini ko, Gui? Di siko Tabiang Tinggi namonyo ko, Mak. Sabanta lai masuak ka lahat awak lai. Kok waang ambuih Tabiang Tinggi ko? Mako lah ka masuak lahat sakali. Ndak lantiang kan den tu, Gui. Yo sia, Mak. Apo tu bagalakkan den? Hai, indak masuak lahat kuburan doh, Mak. Tapi kota Lahat, namo nagari, Mak. Oh, bak nantun. Dari tadi malah kato. Ah, di lahat tu, lai ka makan awak tu, Gui. Alah baraso ligai tupai paruik den nyo. Namo pulo sakik ma den tibo di Jawa nyo ko. Lai, Mak. Kok nak mandi bagai Mamak, aia lai banyak sakonyo. Asa lai makan, kok nak mandi tu bia lai ndak. Ai ndak ado bagai Mak Juneti siko. Tibo di Jawa tu lai mandi isuak. Baa mangko Mak Juneti tu ndak babao, Mak? Lai nyo manuruik, tapi ka dibao amaknyo Mak Juneti nak pai pulo, sadangkan inyo sadang ujian. Kok tibo di Jawa isuak, elok-elok te, Mak. Kalau lah tamakan tempe, namo lupo awak jo randang nyo. Oh, indak. Kalau nan Sutan Baro ko, ka baa bana lah lamaknyo tempe tu, ana randang tu indak ka lupo doh. Lai ka jadi jo sate ayam dituka urang, indak den makan. Bialah urang tuo lamo bana den, ana salero tu indak cama doh. Tibo awak, Mak. Jagokanlah supik tu. Panumpang ma nan alun sumbayang, sumbayang dulu. Nan ka makan, makan. Awak baranti lai agak lamonyo. Tatibo. Iko nan lah tu. Kato den kok lah kuburan tu tadi. Pik, Pik. Pik, jagolah. Makan awak dulu. Lah tibo awak ko? Alun, di lahat ko awak baru. Duduaklah, makan awak dulu. Lah pukua bara ari ko, Upi alun sumbayang Asa lai. Antah, tanyokan si Agui tu, aden ndak baloji doh. Itu di tangan angku kan loji tu. Iyo, iyo. Pukua 5 kurang 7. Upi sumbayang dulu yo, Angku. Beko sudah sumbayang baru makan. Lai ado tampek sumbayang siko, Pak Gui? Lai. Tiok-tiok lapau nasi ko dari kampuang sampai ka Jakarta, ado tampek sumbayang. Marilah samo jo Apak, Apak iyo sumbayang pulo dulu. Upi samo jo Angku sajolah, Pak. Malah, Angku. Tunggu dulu, ko tarompa den ndak basuo ko. Angku kan pakai sepatu. Alah, iyo. Alai urang juo den nyo kau tu. Den sangko batarompa juo tadi. Ku, Pak Agui tu nyo kan supir. Tapi baa mangko taatnyo sumbayang, Ku? Kecek urang, supir ko sarik nan sumbayang. Kato sia, samo sajo nyo tu. Indak supir, indak sia, kalau nan taat, taat, nan indak, yo indak. Tapi kan, rancak kalau supir taat sumbayang tu yo, Ngku. Ka ma pai nyo taruih takana jo Tuhan. Iyo, siapo sajo rancak taat sumbayang. Ai, indak buliah doh mangatokan supir sarik sumbayang tu. Banyak pulo supir tu nan lah labiah taat daripado nan lain. Malah ado nan lah manjadi haji bagai. Oh, iyo. Di Batusangka ado tu supir Pak Haji, Pak Haji diimbaukan urang. Itu Haji Kalun tu. Haji alah ka Makalun. Indak haji yo bana tu doh. Dek karano namonyo si Haji, sa diimbaukan urang si Haji, si Haji sajo. Oh, tapi kalau sadonyo supir sarupo Pak Agui ko kan rancak tu ndak, Ngku? Tiok oto baranti, ka panumpang dikandakan sumbayang. Elok ati, indak pambangih, taat pulo sumbayang. Kok pulang awak nanti jo oto Pak Agui juo lo yo, Ngku? Alah, pailah ambiak jo sumbayang lai. Abi bakatu beko. Eh, Angku, kok masuak ka kian? Itu tampek urang padusi, Ngku. Tampek urang laki-laki tu sabalah sinan. Alah, iyo. Ah, itulah kau mota jo. Mak, Mak, jan dipijak juo gas tu, Mak. Awak lah tibo, jagolah. Tibo awak. Ma rumah Tamrin? Alun di rumah si Tamrin lai. Di Lokep baru, Mak. Jan bagara, Gui. Bajanjian dari rumah, bajapuik ka tampat, baanta ka tampat. Ah, kalau ndak caro tu, ndak bisa. Aden ndak turun doh. Iyo, iyo baanta sampai ka tampat. Baa mangko suruah turun den di Lokep ko? Nan oto gadang ko sampai di siko nyo, Mak. Untuak maanta ka rumah jo oto ketek. Di ma ka tamuek jo oto ketek? Sabanyak iko urang, ang katokan se den ciek kami. Otonyo kan ndak ciek ko, Mak. Oh, bak nantun. Dari tadi malah kato. Nyolah turun, Pik. Eh, eh, itu kopor awak tu dibawa urang. Hoi, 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 itu kopor den tu. Kama pulo ka awak larikan? Ka bacubo sakali den baru tibo ko yo. Mak, Mak, biakan sajo lah, Mak. Inyo mamindahkan oto ketek tu. Oh, mamindahkan. Aden sangko kok nak mancubo den tu tadi. Nak jaleh pulo dek nyo sia tambah ro. Indak, inyo pagawai oto tu. Nan ma tu, tu? Itu, Mak, oto kol kuniang tu. Supirnyo lai urang awak tu? Lai, tapi bialah ambo sajo ka imam tadi, Mak. Alah, oi, lah naiak sadonyo. Mamak kama ka baantakan ko? Ka kabun jeruk, apo ka kabun malati? Ka waang suruah baladang den siko, ka kabun den ka waang antakan. Antakan sajo den ka rumah Tamrin di Tanah Sirah. Baa mangko ka Tanah Sirah, Ngku? Kabun malati tu kan rumah Mak Itam tu. Iyo, jaleh dek den nyo. Kabun malati tu kan di Tanah Sirah. Indak Tanah Sirah tu, Mak. Tanah Abang. Tanah Abang tu baso Jawanyo tu, Gui. Tanah Sirah baso awak. Oh, jaleh pulo baso Jawa dek Mamak, eh. Baa lo kok indak, aden ka bakawan jo Sanario dulu. Eh, Pak Sanario nan tingga di surau musajik dulu, nan jadi garin? Iyo, itu kan konco arek den tu. Ah, itu mangkonyo ndak bisa den nan jua di Jawa ko doh. Alah, Mak, barangkek baleh. Ah, barangkek lah. Lah pukua 11 ari. Lalok pulo Tamrin ko. Stop, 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 Gui. Baa, Mak? Oi, lah talampau dek ang. Otrek kan lah saketek. Ah, nan talampau, Mak. Rumah Tamrin. Ma rumah Tamrin? Tu di sinan sabanta tu. Jaleh malah dek den. Masuak ka rumahnyo kan di sabalah Muhammadiyah. Tu merek Muhammadiyah lah talampau dek ang. Oh, indak Muhammadiyah di sinan doh, Mak. Muhammadiyah ma pulo lai? Di Jakarta ko kantua Muhammadiyah tu banyak, Mak. Rumah si Tamrin masuaknyo di sabalah Muhammadiyah Kabun Malati di Tanah Abang. Oh, banyak kantua Muhammadiyah siko yo. Ah, taruihlah, kok jaleh-jaleh dek ang. Ah, iko baru gang ka rumah Tamrin ko, Mak. Oh, di Muhammadiyah siko yo. Ndak bisa tu masuak ka dalam, Gui. Indak, Mak. Tapaso bajalan kaki Mamak ka dalam, Tek. Ah, bantakan den dek ang nyo, Gui. Rumahnyo alun jaleh dek den. Tanaiak-i rumah urang beko, ah, bakape duang den inyo. Jadi, malah. Engku, lah salasai barisi karupuak Sanjai tadi, tingga di oto, Ngku. Oh, iyolah. Oi, Cingkariak, tolong saketek ambiakkan tas sasoi nan barisi karupuak Sanjai tu. Bialah Upik mambawa, Ngku. Jauah rumahnyo ka dalam, Gui? Indak. Tigo kali mambelok ka suok, tibo awak tu. Alah, alah, Mak. Nah, dulu doh, Bang. Diang nan jaleh rumahnyo. Ka lamo siko rencana, Mak? Indak. Kamari pai mancaliak si Tamburin sajo. Takuik awak, akok tagaduah pulo pikirannyo dek Mandiang ko. Oh, iyo, iyo. Ibo pulo awak di si Tamrin. Sakolahnyo lamo lai, Mak? Indak, taun iko jadi doktornyo tu. Wakatu si Ema mandahulu tu, anyo sadang ujian bana. Ah, iko rumahnyo, Mak. Oh, nan iko ko? Ubek kan den ang, carikan ubek. Nan iko ko? Tujuah rami. Iyo, tu, lai tadanga di mamak nan banyanyi tu. Usah co iko marambah rumpuik, sarai kok mati, apo ka dayo, disangko kito bapisah iduik, bacarai mati. Onde, ayolah kanai kamanakan den inyo mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uda Agus. Jo sia, Da? Iko, maanta Mak Tambaro jo Supik. Hah? Mamak. Eh, Upik. Pabilo dari rumah? Ari Sinayan, Mak. Baa indak maagiah kaba ka kamari? Ah, diagiah kaba, indak diagiah kaba, samo sajo nyo, Tam. Kini ko bialah urang pandie bana ka Jawa ko surang sajo, ah, sampai juo. Sabab dek urang oto putar pat kini. Putar pat baa pulo ko, Mak? Jamput antar sampai ka tampat. Oh. Di kampuang manjapuik ka janjang. Ah, tibo siko baanta pulo sampai ka janjang. Yo, nak, Gui? Eh, tantu ndak buliah naiak ambo tu doh, Mak. Eh, itu kan istilahnyo. Marilah masuak, Pak. Ndak usah. Tarimo kasih sajolah. Ambo pai dulu, Mak. Tasingguang pulo dek kara sabanta ko, Gui. Oh, indak, Mak. Tapi panumpang banyak ka dianta lai. Ah, jadilah kalau gitu. Dima lai perai jalan-jalan kamari yo. Insya Allah, Mak. Alah, ambo pai dulu, Mak. Tamrin. Pik. Jadi. Jadi. Tarimo kasih, Gui. Tarimo kasih, Da. Tarimo kasih, Pak. Yo, samo-samo. Ah, masuaklah, Mak. Eh, Upi ndak sakolah? Upi kan perai, Mak. Upi lah sudah ujian. Oh, perai sakolah. Onde, ade mandi licik dulu, Tam. Lah baraso saka badan ni raso. Sajak dari rumah sampai kamari, alun basuo-suo jo aia badan ko lai, Tam. Alai ndak ka baa mamak mandi malam? Kok kanai jimbalang pulo beko ndak? Indak, kalau nan mamak waang ko indak ka talok bagai di jimbalang tu doh. Sadangkan di antu balau lai indak baa doh. Ari ma sumua waang siko? Oh, sumua di sampiang rumah, Mak. Ah, marilah, nan ambo timbokan aia. Manimbo jo baru kalau ka mandi di Jakarta ko, Tam. Kecek den kok lah ka mandi di aia mancorek dari pipa ketek tu. Ah, itu di rumah urang kayo tu, Mak. Kalau awak ko alun, sadangkan rumah sajo caliaklah. Iyo bana tampek bataduah sajo nyo. Bakontrak pulo ko baru. Bara pulo sewo satahun ko? 150, Mak. 150 ribu? Iyo. La ilaha illallah. Rumah sagadang dangau ko 150 ribu pulo ko. Di kampuang sagadang-gadang tu rumah bisa untuak barandai, ah, banyak nan tingga. Baupakan ka urang munyinyo, ah, indak juo namuah urang. Ah, itu kan di kampuang, Mak. Iko di Jakarta balain. Apo pulo ka ubahnyo? Di siko rumah, di kampuang rumah pulo nyo, Tam. Rumah di kampuang gadang-gadang batinggakan. Ah, di siko rumah buruak urang nan bunyi. Tapi di kampuang mancari pitih kan sarik, Mak. Di ma lo ka sarik? Kok lai namuah bajamua dari pagi sampai patang sarupo di siko, di kampuang tu bapitih pulo nyo. Cuman lainnyo, kok di kampuang baluluak, ah, di siko baabu. Di kampuang di tangah sawah indak basorak-sorak bagai doh, pukua 5 sanjo pulang. Oh, di Tanjuang Karang nampak dek den kapatang lah bajamua di tapi jalan basorak pulo tu, ah, tangah malam baru pulang. Ah, nan ma nan ka payah? Balain-lain payah. Eh, tapi Mamak ka mandi. Malam bana ari ko. Lah, iyo, lah pukua 12. Ade mandi lah dulu yo. Jadi, Mak, lo beko sudah mandi, buliah makan, Mak. Sudah makan, istirahatlah dulu. Barisuak pagi, pagi ari, ya, baru awak maota-ota. Upi alun sumbayang Isya lai, Mak. Oh, alun sumbayang Isya, Pik, lai. Ah, sumbayanglah dulu. Sudah makan beko, buliah lalok. Jadi, Upi sumbayang dulu. Mak, Mak, Mak Itam. Jagolah, Mak. Urang lah Abang. Sumbayang lai, Upi takuik ka sumua surang. Eh, lah jago, Pi. Iyo, Upi ka sumbayang. Upi ka sumbayang, Mak. Jadi, jadi, jadi. Ah, marilah, jo Mamak ka aia. Tunggu sabanta, Mak. Upi jagokan angku dulu. Eh, jan lai. Laloknyo sadang lamak. Beko sajolah. Beko abih subuah, Mak. Kalau lah sudah sumbayang beko, kok mangantuak juo, tidua malah baliak. Ku, ku, ku. Ah, ku. Jagolah, Ngku. Lah subuah. Hah? Lah subuah ari? Alah, Mak, ka sumua awak. Jadi, malah. Banyak musajik di siko, Tam. Oh, kalau musajik di siko tiok suduik. Patuik malah iruak pikuak bana urang abang. Lai panjago subuah pulo urang di Jakarta ko nyo yo. Den sangko kok jago tinggi ari sajo urang di siko. Janyo den kok iyo lah samo jo narako Jakarta ko, dek karano lah sagalo bodeh. Eh, kironyo subuah sajo baru lah baraso di Makkah den raso. Tiok suduik tadanga urang mangaji. Di Makkah sarupo itu, Mak? Kiro-kiro, eh. Karano di Makkah tu agamo urang Islam sadonyo. Kok nan sabananyo di ma pulo jaleh den. Aden alun panah ka kian tu. Minum lu, Ngku. Mak, ko kopi dari tabek patah ko, Mak. Eh, lah mabuih aia, Pi? Alah, Mak. Jago lalok tadi Upi lah manjarangkan aia. Sudah sumbayang, aia tu lah masak. Lansuang sajo Upi buek kopi lai. Iyo lah santiang kamanakan mamak ko mah. Upi kan diajakan nenek, Mak. Kato nenek, kalau urang Minangkabau, anak padusi dari ketek musti baraja ka dapua. Kok lalok, indak buliah jago tinggi ari. Anak gadih di Minangkabau, kalau indak bisa bamasak, disabuik urang awak, Mak. Iyo, iyo tu kato nenek tu. Kalau urang awak, anak padusinyo pasti pandai bamasak. Anak laki-lakinyo pandai mancari pitih. Maso dahulu, kato nenek, iyo sarupo itu. Tapi kini ko lah balain, Mak. Anak padusi di kampuang sajo kini ko banyak nan indak pandai bamasak. Di Jakarta ko mungkin labiah dari itu barangkali. Kok nan laki-lakinyo, Mak, lah gadang-gadang lah, lah patuik babini. Eh, pitih pambali rokok maminta juo, baru ka induak. Kadang-kadang karajonyo bampok pulo tu, mabuak-mabuak bagai. Maso di kampuang ado urang mabuak-mabuak, Pi? Eh, Mamak. Mamak sangko urang di kampuang tu indak moderen, Mak. Kadang-kadang labiah moderen dari urang Jakarta ko. Maso iyo, Pi? Di kampuang adat jo agamo kan masih kuat, Pi. Mamak indak picayo. Sayang Mamak pulang ka Patang ko, indak talakik bajalan-jalan. Di kampuang tu kini, Mak, Nan adat tu lah tingga bak janyo adat, agamo bak janyo agamo, nan urangnyo lah bak janyo inyo pulo tu, Mak. Pakaian sajolah. Kan Mamak caliaknyo. Dahulu kato nenek, anak gadih di Minangkabau tu pakaiannyo baju kuruang. Baju kuruang, indak ado bagai nan basarawa caro kini doh. Kok anak laki-laki, laloknyo di surau, kini baa, lai ado nampak di Mamak? Alah, beko bagai lah bacurito tu. Ambiaklah kalamai jo lamang nan babao rumah tu, bao kamari. Alah iyo, ndak takana di Upik. Baa nyo kaba di kampuang, Mak? Lai sehat-sehat sajo urang tinggakan? Lai. Lai sehat-sehat sajo sadonyo nyo. Nan waang baa nyo? Nan ambo barakat doa mamak sarato urang di kampuang, alhamdulillah, lai sehat-sehat pulo. Sakolah waang baa nyo? Iyo lah ujian? Alah, Mak. Baru 2 ari ko baru salasai. Tingga manunggu hasilnyo sajo lai, Mak. Lai ka jadi juo jadi doktor? Mudah-mudahan, Mak, kalau Tuhan lai maizinkan. Minumlah, Mak, ko. Iko kalamai Payokumbuah ko, Mak. Iko lamang Limo Kaum. Jadi. A baa mangko lai takana sajo dek mamak kamarin ka Jakarta ko, Mak? Dek karano waang lah den mangko kamari ko tu. Untuang indak talambek den tibo. Kok talat lah agak saminggu lai, antahlah. Mungkin indak katungkesan lai. Apo mukasuiknyo, Mak, kini? Ndak mangarati ambo tu. Walah, lah calon doktor bana waang tu. Indak juo jaleh dek ang tu. Apo tu, Mak? Waang lah kanai, ndak taraso dek ang. Lah kanai baa ko, Mak? Lah kanai baa jo nyo. Lai takana dek ang, wakatu den tibo malam, sadang manga waang? Ndak ado, Mak. Cuman ambo sadang banyanyi. Ha, dek waang manyanyi itulah tu, mangko den katokan lah kanai. Nyanyi waang tu dalam maknanyo tu. Untuang den lai mambawa limau. A beko sadang matoari tagak tu lakekkan yo. Sudah tu beko patang wakatu magarik ka masuak ulang sakali lai. A pancukuik-i tigo kali ka lalok malam beko pakai baliak. Ih, ambo ndak baa-baa doh, Mak. Ah, jan mangecek ndak baa lai. Jaleh malah dek den. Nan sabananyo den kamari ko disuruah Angku Mangguang ko, Tam. Sabab baliau cameh kalau-kalau dek karano mandanga si Ema mandahulu, kok bapangaruah pulo ka pikiran waang. Ah, itu mangkonyo disuruahnyo kami kamari salah surang. Den suruah amak ang, rumah indak ado ka maninggakan. Disuruah ayah ang, karajonyo alun bisa ditinggakan. Ah, itulah mangkonyo aden nan kamari. Jadi, ubek ko dari Angku Datuak pulo ko, Mak? Indak, kalau nan ubek tu dari den tu. Kok nan ambuih ka ambuih tu, ah, salasai di mamak waang ko tu. Alun ka mangok kalua badan lai doh. Ah, ka untuak panjago diri pakai iko. Bungkuih jo kain itam, kabek jo banang tujuah ragam. Lakekkan di pangkalangan. Ka tangka mati ko, Mak? Ah, indak ciek juo nan jaleh dek ang ko doh. Ah, itu nan jimat, supayo awak jan gampang dituluakkan padusi. Tapi padusi tu nan ndak banyanyo awak andaknyo. Kecek guru mangaji Upik, ndak buliah pakai-pakai jimat tu doh, Mak. Badoso awak. Di kau apo nan tantu di kau? Awak ketek sato-sato pulo. Nan sabananyo, nan diri ambo ko ndak baa. Karano musibah nan manimpo ko lai dapek ambo tarimo sabagai takdir nan alah digariskan Tuhan. Sabab ambo lah bausaho sakuat kamampuan ambo. Tapi di ujuang usaho ambo tu, Mujua tu kalau bicaro itu, Pak. Di kami itu bana lah tu nan kami sampaikan. Sabananyo aden kamari ko ampia pulo ndak ka jadi ko dek ang. Baa baitu, Mak? Ndak buliah dek Mak Sumesi. Tapi dek karano sadonyo urang manyuruah, dapek juo permisi 15 ari. Basarat pulo tu ka dapeknyo. Apo saratnyo tu, Mak? Saratnyo, dima den pulang isuak, musti dibalikan Amak Sumesi kacomato nan siang malam tu ciek. Selop tinggi tumik sapasang. Ah, tu loji tangan nan indak baputa-puta tu ciek. Ah, sudah tu sarawa lepis salain ciek Sumesi. Ah, bialah, Mak. Nanti dibalikan. Jadi, di kampuang baa nyo kaadaan sajak si Ema tu indak ado, Mak? Heboh di urang tu. Sainggonyo di lapau, di balai, di oto, sampai-sampai ka tukang ubek nan manjua di pasa-pasa tu. Dima sajo lah Tamburin jo si Ema sajo carito urang. Asan Baro jo Amak Sumesi lah tabao-bao pulo, lah manumpang angek pulo kami jo Suci bagai. Nan Mamak Sutan Malelo tu lai barubah pandiriannyo, Ki? Indak, nan inyo tu sarupo tu juo. Tapi, kabanyo nan atinyo lah manarimo, sabab inyo lai urang tahu jo agamo. Tapi, dek manjago namo, karano kato lah tadorong, malu ka mangatokan. Nan ibo bana awak ayo jo Mak Sema tu, Tan. Sainggonyo sajak kamatian tu sampai kini ko, ai indak bakariang-kariang aia mato doh. Apo lai mandanga kaba pasan Sema ka waang dalam kaset. Ayo bana ndak tantu ka dibaconyo doh. Untuang lai inyo urang lai dakek jo ka Tuhan. Kok indak antahlah. Pasan Sema dalam kaset baa, Mak? Alun dapek kaba, Bang. Ado tu Sema tu maninggakan pasan dalam kaset ka waang. Lai tu den bao. Nan maagiahkan ka amak waang si Eli anak Tanameh. Sabab inyo nan acok mangawani Sema tu wakatu ketek. Ah, sabanta yo, den ambiak kaset tu sabanta. Deh, Nak. Tiok urang nan mandanga kaset tu, ndak ado nan tak manangih doh. Oh, Upik alah mandanga? Alah, basalang si Pak RT rumah bawah untuak mamutanyo. Mama lai batin? Indak. Tapi bisa disalang tape urang rumah muko tu sabanta. Ah, ko kaset tu. Cubo lu puta. Disalang tape sabanta, Mak. Rin! Rini! Apa, Da? Minjam tape-nya sebentar dong. Uda mau mutar kaset. Sewa tapi, Da. Iya deh, ntar Uda sewa. Sewanya pakai apa, Da? Maunya pakai apa, Rini? Terserah Uda deh. Oh iya, yang gede apa yang kecil, Da? Yang gede aja deh, yang sewanya murah. Oi, Uda. Dasar orang Padang. Maunya yang gede, sewanya mau murah. Sama aja bohong, Da. Urang ma tu, Tan? Urang Jawa, Mak. Di Tegal kampuangnyo, dakek Cirebon. Elok-elok ang ketek, Tan. Agak ganjia keleteknyo tampak di den. Baujuang katonyo tadi tu. Kawek bagaluang tu dalam umpan, Tan. Kok tacotok beko, ah, tempong bibia. Indak, Mak. Urangnyo memang pagasah. Inyo ndak badunsanak laki-laki. Urang gaeknyo bagai ajo. Dek indak badunsanak laki-laki tu lah, jan elok-elok sajo. Kok dijadikannyo dunsanak sabanta, urang beko baru indak babangkik luka tu lai. Ini, Da, tape-nya. Mau setel kaset apa sih, Da? Ini, kaset sandiwara si Emma. Eh, ada tamu. Oh, iya. Kenalkan, Rin. Ini Paman Uda, baru datang dari kampung tadi malam. Ah, itu ponakan Uda si Upi. Kenalkan, Paman, saya Rini. Bermamak pada saya, tidak berpaman loh. Nama saya Sultan Bara. Oh, Mak Sultan Bara ya? Maaf ya. Pik, tuh, kenalkan sama Kak Rini. Upi Nilamsari. Rini. Namanya manis amat, kayak orangnya. Yuk main ke rumah kakak yuk, Pik. Nanti-nantilah, Kak. Mak, mampir yuk, Mak. Ya, isuk-isuk lah. Saya masih panek baru. Oh, masih capek ya, Mak? Kenapa pula nak capek-capek bana kamu? Iya, orang jalannya jauh, ya capek dong, Mak. Oi, nan tengaknyo pula kamu ko mah. Lah tahu kamu jalan saya jauh. Capek-capek juga kata kamu. Isuk sajalah saya singgah. Indak capek-capek manyuruah lakinyo doh, Mak. Tapi mukasuiknyo Mamak masih panek. Capek katonyo tu, panek caro awaknyo. Oh, bagitu maksud kamu, ya? Dari tadi malah katakan. Kenapa sih, Da? Enggak, Rin. Itu, Mamak salah paham. Disangkanya Rini menyuruh dia cepat-cepat ke rumah Rini gitu. Karena capek itu bahasa Minang cepat. Oh. Uda, Uda. Permisi dulu, Mak. Da, Rini lagi nyapu nih. Pik yuk, Pik. Iya, Kak. Ah, cubolah putar. Jadi, Mak. Uda Tamrin yang Ema rindukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dulu, Ema mohon maaf kepada Uda. Berhubung keadaan Ema tidak mengizinkan untuk menulis surat, maka Apakah untuk gantinya? Terpaksa Ima menyampaikan melalui adat ini. Contohnya perjumpaan kita lewat kaset ini mungkin merupakan perjumpaan kita untuk yang terakhir. Sebab kondisi badan Ima tidak mungkin bisa untuk bertahan lebih lama lagi. Karena sakit Ima bertambah parah. Sedangkan dokter tidak ada yang sanggup untuk mengobatinya. Oleh sebab itu, terimalah pesan Ima untuk yang terakhir ini. Dengan harapan, semoga akan menjadi cambuk bagi Uda untuk meneruskan apa yang telah kita perjuangkan. Kembalikanlah kemurnian adat kita di Minangkabau ini sesuai dengan dasarnya, yaitu adat bersendi syarat, syarat bersendi Kitabullah. Supaya adat kita itu benar-benar takkan lapuk kena hujan dan takkan lekang kena angin. Semoga Uda bisa menghilangkan semua pandangan-pandangan sempit dan perbuatan-perbuatan yang berbau jahiliyah. Yang membuat adat kita itu menjadi dianggap kuno bagi generasi muda sekarang yang tidak mengerti dan tidak mau menggali adatnya sendiri. Uda Tamrin yang Ema cintai. Kalau seandainya Tuhan mentakdirkan ajal Ema tiba pada saat-saat sekarang ini, walaupun niat dan cita-cita kita belum kesampaian, meskipun kita berdua merasa kecewa, namun Ema mengajak Uda, marilah kita berbahagia untuk semua orang Minangkabau. Karena kita sudah bisa menyampaikan yang hak kewajiban masyarakat sesuai dengan sendi dari adat kita, yaitu agama Islam yang berpedoman kepada Al-Quran dan hadis Rasul. Dan marilah kita terima semuanya ini sebagai takdir yang telah digariskan Tuhan kepada kita, yang mesti kita terima dengan segala keikhlasan. Janganlah sekali-sekali Uda beranggapan kematian Ema ini akibat kekejaman adat. Karena itu hanyalah sebagai penyebab belaka. Yang hakikinya, umur Ema hanya sampai di sini. Jadikanlah peristiwa ini sebagai cambuk untuk berjuang demi tegaknya hak Tinggalkan kami lah kebatilan. Semoga peristiwa yang serupa tidak lagi terulang di masa yang akan datang. Ambo yakin, setelah Eli mempelajari adat kita di Minangkabau ini, benarlah adat kita ini sejalan dengan agama. Sebab dalam Al-Quran telah berfirman, "Bacalah dan pelajarilah apa-apa yang kamu lihat di alam ini." Semuanya itu adalah ayat-Ku, kata Allah. Sedangkan adat kita mengatakan, alam terbentang jadi guru. Suatu kesamaan yang tak dapat dibantah lagi. Sungguh beruntunglah nenek moyang kita dahulu kala yang telah mendapatkan petunjuk dari Allah dalam menyusun adat, yang petunjuk itu sesuai dengan wahyu yang diterima Nabi kita, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai ajaran Islam. Walaupun ajaran adat itu sudah ada jauh sebelum agama Islam masuk di Minangkabau. Namun ajaran adat itu tidak jauh berbeda dengan ajaran Islam. Maka dengan masuknya agama Islam, ajaran adat itu menjadi lebih sempurna lagi. Itulah sebabnya orang-orang tua kita dahulu menerima agama yang hak sebagai sendinya adat. Teruskan perjuangan kita dan tegakkan yang hak, hancurkan yang batil di alam Minangkabau yang tercinta ini. Taatilah tiga hukum yang harus kita pegang. Hukum adat sebagai orang Minang, hukum Islam sebagai orang beragama, dan hukum negara sebagai orang Indonesia. Yang ketiga hukum itu tak ubahnya seperti tali berpilin tiga. Antara satu dan lainnya saling kuat memperkuat. Jalankanlah hukum itu dengan sebenar-benarnya. Jangan sampai ada yang diselewengkan. Uda Tamrin yang tersayang, sebagai permintaan Ema yang terakhir, seandainya ajal Ema sudah tiba, Ema mohon Uda bisa ikut menyelenggarakan pemakaman Ema. Dan Ema harapkan tangan Uda bisa ikut memasukkan mayat Ema ke lubang lahat. Sebagai tanda cinta kasih kita berdua. Begitulah harapan Ema. Semoga Uda bisa melaksanakannya. Akhir kata dari Emma, selamat berjuang, pantang mundur. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Salam terakhir dari Adinda Erma. Hah, caro itu bana pangorbanan. Nan mamaknyo ndak juo sadar. Ya Allah. Ampunilah dosonyo, ya Tuhan. Tampekkanlah inyo di tampek nan layak, di sampiang Engkau, ya Allah, sasuai jo amal ibadahnyo, ya Tuhan. Amin. Lah ka makan awak, Mak? Nasi lah masak. Lah batanak, Pik? Alah, Mak, samba lah iko. Randang dibuekkan nenek dari kampuang. Hayo. Makanlah awak dulu, Tam. Pado panyakik ma pulo beko. Di Jawa ko banyak bana panyakik tu tadanga di den. Jambakanlah, Pik. Beko siang buliah jalan-jalan awak. Ka Musajik Istiqlal awak yo, Mak. Sinan awak sumbayang luhua. Alah, iyo. Pakan Akat tu di ma tu, Tam? Pakan Akat? Ndak ado Pakan Akat di siko doh, Mak. Baa lo ka indak, Diang? Anak si Mansun di Jorong Limo kan sinan tu tingga. Oh, si Manar anak Mak Mansur. Ayo, yo. Si Manai tu. Inyo kan manggaleh aia aus kabanyo sinan. Ndak di Pakan Akat tu doh, Mak. Di Pasa Minggu tu. Yo samo sen tu nyo. Minggu jo Akat apo pulo ka ubah. Takana di den manggaleh aia aus tu galeh apo pulo tu, Tam? Agak ganjia bunyinyo tadanga di den. Lah hebatnyo. Manggaleh aia aus tu samo jo manggaleh es tu, Mak. Inyo kan manggaleh es bagarobak di Pasa Minggu tu. Di pintu ka masuak kabun binatang tu. Oh, paham, paham. Manggaleh es di garobak. Kecek den aia aus tu kok bajua di toko, sarupo di Fase 7 di Padang. Kalau itu caro awaknyo, Tam, manggaleh es kuncang tu. Alah, Mak, ko makanlah. Marilah, makan wak dulu, Mak. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mamak, baa capek Mamak pulang? Tapi ka pai mancaliak iyo Manco bajoget. Ma tu Mamak? Angku pai, Mak, sudah sumbayang asa tadi nyo pai. Alun pulang-pulang lai sampai kini. Pai ka ma? Katonyo pai bajalan-jalan maliek hotel nan tinggi-tinggi tu. Baa bapadiakan? Ah, kok saseknyo beko, ndak tantu jalan pulang. Lai Upik tagah, Mak. Indak ka baa doh keceknyo. Antah ndak pueh-puehnyo angku tu bajalan. Padahal salamo di siko tiok ari Mamak bao bajalan, lah ka Taman Mini, ka Istiqlal, ka kabun binatang, ka Ancol bagai lah Mamak bao. Indak juo pueh-puehnyo angku tu bajalan. Seribu kali sayang, satu kerjasama yang manis tadi, ternyata Dani langsung dia memburu dengan cepat, ternyata dalam posisi offside. Kedudukan sementara adalah 1-1, dan pertandingan babak kedua ini sudah berlangsung sekitar 24 menit. Bunyi urang main bola tadanganyo di radio urang. Satu serangan balik nampaknya dilancarkan ke Iyo, Mak. Dari Inyo bunyi. Akan sampai di Iyo, bunyi urang main bola. Abdul Hamid. Dan pelanggaran terjadi nampaknya di sektor gelandang kiri ini. Ah, mungkin menonton bola. Tendangan akan dilakukan oleh Di ma pulo ka tantu sampai main bola tu dinyo, Mak. Dulu kan pernah Mamak pemain lawan lepaskan tembakan dengan kaki kiri, akan tapi lemah arahnya. Kan batunjuakan dari ateh oto sajo, Mak. Eh, mungkin dicubo-cubonyo pai kakian barangkali. Mamak tu kan candu bana jo bola. Ah, tunggu sajolah dulu malakik pukua 8 beko. Kalau indak juo pulangnyo, ah, yo tapaso. Ko aia, Mak, minumlah. Upik main ka rumah Kak Rini yo, Mak. Jadi, pailah. Melewati garis tengah, masuk ke daerah PSSI Junior, melebar pada kanan luar sementara tempati Tomasik. Tomasik dari rusuk kiri sekarang umpan ke muka. Eh, ma ko oto ka Kabun Melati? 10 minik den nanti, indak juo ado nan lalu doh. Oto ko payah bagai, indak juo ado nan lalu. Pak, mau ke mana, Pak? Hah? Sia ko paja ko? Tu tahu nyo ni, kan? Kamu siapa? Enggak, Pak. Maksud saya, Bapak nunggu mobil? Iya. Kamu manambang juga, ya? Iya, Pak. Bapak mau ke mana? Trayek kamu ke mana? Ke mana saja bisa, Pak. Bapak mau ke mana? Bisa antar saya ke Kebun Melati? Oh, Kebun Melati Tanah Abang, Pak. Woi, nan tengak pula kamu. Ke Kebun Melati saja. Ngapa pula ke Tanah Abang? Iya, maksud saya Kebun Melati daerah Tanah Abang, Pak. Oh, iya, iya. Di Muhammadiyah tu saya turun. Berapa saya kanai? Ongkosnya sih nanti saja, Pak. Mobil ini pakai argo. Iya, tantulah dek saya. Dek pakai arago tu lah maka tanya-tanyakan. Berapa aragonyo? Itu sih nanti saja, Pak. Kalau Bapak sudah sampai, baru Bapak bayar berapa argonya. Woi, nan kalamak di kamu saja tu. Ka kamu pangur pula saya, ya? Woi, kamu ini orang Padang juga, eh? Enggak dong, Pak. Saya orang Jakarta asli. Orang Jakarta asli? Kenapa kamu tahu pula arago-arago? Dek melihat saya orang Padang, ya? Kabota pula saya dong. Arago tu kan baso kami tu. Oh, maksud Bapak arago tu harganya, ya? Iya, apa lagi? Kata kamu ada aragonya, saya tanyakan aragonya. Kata kamu nanti saja di sana. Kan nak mamangur saya kamu tu. Indak tahu kamu, Sutan Baro ni dong. Jangan diota-ota pula lagi. Bukan dong, Pak. Saya bukan menipu Bapak. Maksud saya begini, kalau naik mobil ini nggak ditawar-tawar, Pak. Untuk menentukan ongkosnya, ini ada alatnya. Kalau mobil sudah jalan nanti, ini juga mutar, Pak. Jadi ongkosnya tergantung dengan perjalanan kita. Tambah jauh jalan, ya tambah banyak ongkosnya. Makanya siapa saja naik mobil ini tidak akan tertipu, Pak. Sebab putaran ini sudah disesuaikan dengan jarak perjalanan kita. Nggak bisa dirobah-robah dong, Pak. Alat ini namanya argo. Oh, begitu. Ah, dari tadi malah katakan dong. Ini yang dikatakan caro sumputer tu, ya? Ah, jadilah kalau begitu. Naiklah, Pak. Berangkat kita. Saya sendiri saja ka kamu antar. Ndak menunggu pesisir lagi? Enggak, Pak. Nggak ditambah orang lain lagi. Kalau Bapak sendiri, ya sendiri saja. Tapi kalau Bapak ada teman berempat atau berlima juga bisa, Pak. Ndak banyak saya kanai nanti, kalau saya sendiri saja? Sama saja, Pak. Sendiri ya segitu, ramai-ramai ya segitu. Jadilah kalau gitu. Lah, ayo, ambek ja. Tunggu dulu sabanta. Dan catat BA tuang ko saketek. Ang patelekan pulo den beko. Yang berlampu di atas ini nama oto kamu ni, ya? Iya, Pak. Tah, kalicik. Cat kuniang. BA 11-61946. Alah, sia di muka, ya? Boleh. Mau di depan boleh, mau di belakang juga boleh. Elok malah di muka, nak jalas jalan-jalannya saya. Cari yang hampir saja jalannya, ya, biar jangan banyak saya kanai. Jadi. Pintunya tutup, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah pulang Angku, Mak, lah pukua 9. Alun juo lai, Pik. Kok iyo saseknyo ndak? Bialah nak Mamak caliak ka muko hotel tu sabanta. Tunggu rumah yo. Jadi, Mak, pailah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, itu Angku pulang, Mak. Ah, untuang ambo alun pai. Baru sajo ambo ka kalua, pai mancari Mamak. Ambo sangko kok sasek jalan lai. Indak. Dima lo den ka sasek? Aden di Jakarta ko pandianyo 2 ari Sam. Labiah dari itu, mungkin cadiak den dari ang. Kama, Mamak. Ambo lah lakeh-lakeh pulang dari lapau tu. Kecek ambo kok iyo ka jadi maliek iyo mantio bajoget. Ah, banyak tambah kapandaian den sari ko tu. Dari siko tadi mukasuik den ka maliek-liek hotel. Eh, tibo di jalan gadang di muko tu, lalu oto ko payah, maariak-ariakkan Blok M. Maliek oto tu kosong, lah malompek turun ka oto. Tibo di tangah jalan baa dang tu. Tadanga pulo sopirnyo maariakkan, "Yang mau nonton bola di sini turun," katonyo. Mandanga bola tu, alah manggarik-garik pulo kaki den. Den turun pulo sinan. Jadi, iyo nonton bola, Mak, yo? Iyo. Turun dari oto tu, aden turuikkan sajo urang nan babondong-bondong. Urang mambali kurisi, den bali pulo. Iyo, wakatu basasak-sasak masuak tribun tu, barecek pulo saku den tu. Jadi, dapek itu mamak tu nyo? Indak. Baru sajo direcek, yo, den be caro awak. Aden tiuah sunguik tu. Alah baranti sajo nyo. Tibo di dalam baa dang. Kecek den lapangan tu kok kadang-kadang saketek dari lapangan Imam Bonjol. Eh, kironyo sagadang pasa Batusangka lai barangkali. Manyamuik manusia di dalam. Agak 3 juta mungkin ado. Aden cari tampek nan paliang dakek sakali. Asa bana jaleh sadonyo ka bawah. Jadi, paliang di ateh sakali mamak duduak tu. Iyo, sainggonyo ndak ado lai urang nan di ateh den tu. Ka pulangnyo baa dang. Baa, Mak? Ndak ado oto ka kamari. Lah lamo den tagak di tapi jalan tu, andak ciek juo doh oto nan ka Kabun Melati ko nan lalu. Oto ka Paya tu bagai ndak ado nan lalu. Oh, mungkin mamak ndak kalua di pintu tampak masuak mulo tu. Ka Jalan Sudirman mamak kalua barangkali. Indak, Sam. Jaleh wakatu den kalua tu di jalan den tampuah, samo bana jo jalan wakatu masuak tadi. Ah, janjang-janjangnyo bagai samo. Iyo, di dalam stadion tu bantuaknyo samo sadonyo, Mak. Jadi, bialah awak masuak dari barat, kalua dari timur, samo sajo nampaknyo. Kalau mamak kalua di Jalan Sudirman, iyo ndak ado oto ka Tanah Abang tu doh. Yo, mamak jadinyo pulang. Untuang ado oto sedan, namuahnyo maanta den kamari. Jadi, jo taksi mamak pulang tu? Indak jo taksi doh, Sam. Jo oto sedan kuniang, sakali ciek moto tu. Eh, tibo di muko tu kironyo kanai den 900. Taksi namonyo tu, Mak. Merek nan tasurek di ateh tu taksi baconyo tu. Ndak sakali ciek tu doh. Oh, bana. Ah, bialah, den sumbayang dulu. Magarik tadi lah lalu pulo ciek. Baa kaki angku, Ngku? Pincang angku bajalan. Sipatu, di tampek urang rami dibaenyo mudiak malu. Digigiknyo kaki den. Kok indak takana sipatu basalang dek ang, Sam, eh? Alah dicampakkan sipatu tu. Kecek Upik kok sato angku main bola. Eh, Upik, siang tadi kama sajo, Pik? Indak kama-ma doh, Mak. Upik di siko sajo nyo main jo Kak Rini. Kak Rini tu urangnyo elok, Mak. Sayang nyo ka Upik. Inyo bacarito, keceknyo, Mamak sayang ka inyo. Urang di siko sadonyo sayang ka Mamak, katonyo. Pacar Mamak bagai ditanyokan ka Upik. Tu, baa kato Upik? Upik kecekkan Mamak indak bapacar doh. Pacar Mamak lah mati, kato Upik. Sayang bana nyo ka Upik, Mak. Baa nak ka sayang pulo. Ado nan ka diarokkannyo tantu iyo. Ado nan ka diarokkannyo baa, Mak? Ah, itu mangko nak ciek iyo nan tantu, yo ang, Sam. Kok lah ka jadi dotor bana awak ang, cadiak juo daripado awak ang baru. Awak urang Minang ko lai tantu dek ang. Alun bakilek lah bakalam. Sabayang ikan di aia lah tantu jantan batinonyo. Ah, itu nan urang Minang. Nak balaki dotor nyo tu, lai jaleh dek ang. Alun tantu lai, Mak. Ndak buliah awak basangko buruak. Oh, indak basangko buruak doh, Sam. Jaleh tu, kok indak ado barado, indak tampuo sarang randa doh, Sam. Kini ko lai tantu dek ang. Mandanga awak ang lah ka jadi dotor ko, a sia urang indak ka namuah ka awak ang. Lai namuah awak ang mangango. A nan ma andaknyo dek ang. A dapek. Ndak mungkin. Buktinyo urang katurunan datuak-datuak ndak namuah manarimo ambo. Datuak nan baradat nan ndak tahu agamo yo tu. Tapi kalau datuak baradat tahu agamo indak. A dulu baa mamak mangko berang pulo ka ambo, karano ambo bapacaran jo anak urang datuak tu? Dahulu aden ka alun tahu doh. Kini ko lah jaleh dek den sado. Jadi, kalau si Rini tu kanai ati ka ambo, apo itu talarang pulo di adat, Mak? Kok talarang kok indak lah, Cong. Sainggonyo di den kok dapek, an awak angko jan lapeh ka urang lain, an. Kok indak ka urang sakampuang, asa mati-mati angin urang Minangkabau juo, nah. Asa lai di taluak bayua juo kapa tu balabuah, Sam. Ah, jadi tu. Ana rancaknyo bana, an di awak bana, ndak. Baa mangko baitu, Mak? Kan indak ado salahnyo doh, kalau ambo babini urang lain. Agamo ndak malarang. Kalau indak larang agamo, baarti kan adaik tu indak pulo malarang tu doh. Karano adaik awak ko basandi agamo. Ah, kok itu kan iyo. Tapi kalau waang lai babini di kampuang, sakurang-kurangnyo taluak tu juo dunsanak kamanakan. Bisa pulo mampacenggangkan urang kampuang. Kalau waang lah babini di siko, ah, tantu nan kampuang tu lah baitulah tu. Sabab pulang waang tantu ka Jawa. Ah, kok mambuek rumah untuak anak tantu di Jawa pulo. Apo lai nanti kalau lah waang angkuik pulo urang dek ang jo kamanakan ang kamari. Ah, jaleh indak tacaliak-caliak kampuang di siko. Awak ang indak badunsanak polisi, lai. Ama maso den indak. Tapi kok buliah, ah, iyo di rumah juo ndak. Ah, jadilah, Mak, kalau baitu. Insya Allah ambo usahokan. Tapi utang awak bausahonyo, Mak. Nan katantuan di tangan Tuhan. Nak iyo bana sajonyo awak, kalau katantuan Tuhan indak, iyo indak juo doh, Mak. Ayo tu, utang awak bausaho. Katantuan Tuhan tu dak dapek dirubah. Asa bananyo di ang tu. Dek kami urang tuo-tuo di kampuang ko. Yo. Urang mudo nan lai ado paratian ka adat sarupo waang ko, a paralu bana di kami ko. Bukan sajo dek karano waang lah ka manjadi dotor, indak. Di kampuang tu banyak pulonyo urang nan lah manjadi dotor, sarjana, insinyur, sabagainyo. Tapi sariknyo nan ado paratiannyo taradok adat tu. Kabanyakan nan tantu inyo mancari pitih. Ha, nan ka mamikiakan kampuang tu jarang tu. Sabananyo ndak caro itu. Awak ndak pulo bisa manyalahkan nan mudo-mudo sajo doh. Sabananyo banyak urang mudo-mudo Minang tu nan gadang paratiannyo tarhadap adat awak tu. Tapi, karano sabagian urang tuo-tuo awak ko taliwat sampik caro bapikianyo dalam pandangan adat tu, mako nan mudo-mudo tu jadi maleh untuak mampakatokan adat. A baa ka indak tu? Ado babarapo caro dianggapnyo adat dek urang tuo-tuo. Prakteknyo malah batantangan jo adat. Bagi nan mudo-mudo ko, caro adat nan batantangan jo dasar adat tu sandiri, a jan ado juo andaknyo. Abih andaknyo sakalian caro-caro adat nan babaun jahiliah tu. Baru bisa dikatokan adat awak ko indak lakang dipaneh, indak lapuak diujan. Asa lai adat awak ko bana-bana sasuai jo dasarnyo, yaitu agamo Islam, pasti, Mak, indak nan tuo, indak nan mudo, asa lai inyo mangakui agamo Islam, dengan sandirinyo inyo lah maakui adat awak tu. Usahkan urang awak, urang suku lain pun asalnyo baagamo Islam, asa inyo lah mangakui agamo Islam tu, caro indak langsuang baarti inyo lah mangakui pulo adat awak tu. Nah, kalau sarupo itu tu, baru bisa dikatokan adat nan indak lapuak diujan, indak lakang dipaneh. Bisa dipakaikan di mano sajo, dalam kaadaan apo sajo, asa lai indak manyalahi hukum. Tapi, kalau dipasokan juo manarimo adat nan alah indak sasuai jo situasi kini lai, apo lai nyato batantangan jo agamo, indak ka bisa tu doh. Jadi, kalau baitu, karano kini ko urang zaman ka barat-baratan, adat awak tu sato pulo ka barat-baratan, baitu? Sanang tu ati ang maliek urang polisi pakai kutang jo sarawa kotok sajo ka tangan, rami sarupo urang barat tu yo. Zaman jahiliah dulu urang batilanjang karano indak ado bakain tu. Kini ko baa? Ma nan moderen urang kini ko daripado kami saitiak? Ah, indak labiah jahiliah urang moderen kini daripado urang jahiliah dulu? Indak itu mukasuiknyo doh. Kalau nan sarupo itu, ah, tu lah manyalahi hukum tu. Tapi awak mampunyoi hukum, yaitu hukum adat nan basandikan kapado agamo. Hukum negara nan sasuai pulo jo hukum agamo. Nan ambo mukasuik mah, umpamonyo, ado barang nan harus awak bungkuih. Kalau dahulu dibungkuih urang jo karisiak, karano itulah pambungkuih nan paliang rancak maso itu. Kini ko lah ado plastik nan bisa untuak pambungkuih. Kalau dibandiangkan jo karisiak, jauah labiah elok kalau awak mambungkuih jo plastik. Dan indak malanggar hukum doh kalau plastik tu diambiak untuak pambungkuih. Nah, Apo salahnyo kalau ambiak plastik tu? Sabab labiah rancak dari karipik, indak marusak ka barang nan dibungkuih, malah labiah tajamin kasalamatan barang tu. Plastik tu indak mudah cabiak. Tapi, kalau dek nak maambiak rancaknyo sajo, barang nan dibungkuih tu jadi rusak, ah, tu indak kanai tu. Ai, indak jaleh mukasuik ang tu dek den tu, Pak. Cubolah agiah contoh nan tapek dek ang. Tapi alun bakilek lah bakalam, tabayangkan di aia lah tantu jantan batino. Iyo, tapi nan mukasuik waang ko kurang jaleh dek den baru. Ah, baiaklah. Siko mah. Umpamonyo adat dalam palaksanaan baralek. Kalau dahulu satau ambo, kalau awak baralek kawin di kampuang, mamakan wakatu nan lamo, dan banyak ecek. Dek banyak ecek tu biayanyo pun banyak pulo. Sabab antaro alek manjapuik anta marapulai dan alek anak daro manampuah ka rumah marapulai, dan nan lain-lainnyo tu, arinyo balain-lain. Bisa-bisa saminggu baru salasai baralek. Namonyo baralek, satiok baralek tu tantu bamasak-masak. Kan jaleh tu, nah. Kalau hari untuak baralek sarupo itu tu tabuang banyak dan mamakan biaya nan banyak pulo. Palaksanaan alek sarupo itu tu, kalau dahulu bisa dilaksanakan, Mak, sasuai jo situasi dan kondisi waktu itu tu. Karano maso itu, urang banyaknyo baralek sasudah manyabik padi. Sabab sasudah musim sabik tu, urang banyak nan parai bakarajo, malakik musim ka sawah tibo. Dan buliah dikatokan maso itu 90 persen urang awak ko karajonyo batani. Kini ko ndak, Mak. Urang lah banyak nan manggaleh, bakarajo kantua, jadi guru. Jadi, satiok arinyo tu buliah dikatokan sibuk taruih. Indak ka mungkin untuak ka parai bakarajo lamo-lamo. Nah, karano maingek itu, apo salahnyo kalau caro palaksanaan baralek kawin tu dipasingkek arinyo? Umpamonyo sahari abih sajo. Jadi ka baabihkan caro-caro adat tu. Ndak usah dijapuik anta marapulai. Ndak usah anak daro manampuah. Ndak usah basumandan-sumandan. Sarupo mangawinkan binatang sajo. Ndak itu? Mamak dek panaiak darah salah. Mukasuik ambo bukan baitu. Nan caro adat tu tatap dilaksanakan sabagaimano biaso. Cuman wakatunyo dipasingkek. Umpamonyo, ari kini awak baralek. Biasonyo sabalun baralek, nan ka jadi panganten tu kan alah sudah nikah tu, indak, Mak? Ayo. Nah, baarti manuruik agamo, inyo tu lah sah manjadi suami istri. Tingga lai paresmiannyo manuruik adat, yaitu baralek. Nan mano baralek ko hukumnyo adolah sunnah, Mak. Nan tujuannyo adolah untuak maagiah tahu ka urang banyak baraso si A jo si B lah manjadi suami istri. Baralek itu pun dianjurkan dek agamo, kalau awak lai mampu. Mako dari itu, untuak palaksanaan alek tu diatur dek adat sasuai jo anjuran agamo tadi, yaitu supayo labiah mandakekkan hubuangan antaro kaluarga si marapulai dengan kaluarga si anak daro. Dan di wakatu baralek tu lah dapek ditunjuakkan kakompakan dan kagotong-royongan antaro awak baniniak mamak, baanak bakamanakan, baando basumando, baipa babisan, babako babaki, baandai batolan, bakorong bakampuang. Dan disasuaikan pulo alek tu dengan kamampuan urang nan baralek. Mangkonyo di adat alek tu dibagi-bagi, yaitu bagi nan indak mampu cukuik dari musajik pulang sajo, atau mandoa surang siak. Tingkatan nan lainnyo ado alek baketek-ketek, ado manangah, ado alek bagadang, targantuang daripado kasanggupan urang nan baralek. Sampai-sampai ka pakaian pangantennyo lah diatur dek adat, yaitu disasuaikan dengan bantuak alek. Nah, caro-caro nan diatur adat tu tatap dilaksanakan sabagaimano biasonyo, karano caro sarupo itu tu adolah caro nan basipaik mandidik demi untuak kabaikan. Nan ka disasuaikan kato ambo tu, yaitu mano karajo nan kiro-kiro mubazir. Umpamonyo palaksanaan alek nan mamakan wakatu lamo tu. Dengan mamakan wakatu lamo, tantu mamakan tanago banyak, dan mahabihkan biaya nan banyak pulo. Dengan dipasingkek wakatunyo tu, asa lai indak marubah tujuan, dan indak maninggakan parsaratannyo. Kan indak baa tu. Malah banyak kauntuangannyo pado awak. Umpamonyo mampamudah caro itu, baa kiro-kiro, Diang? Ambek samo. Cubo minum ciek. Ayo, den, iyo, den buluang lo ciek. Jadilah, Mak. Umpamonyo sarupo ko, Mak, eh. Kini ko awak baralek. Di ari nan sahari tu dijapuik dianta marapulai, ari tu juo nak daro manampuah, ari tu pulo kenduri mandoa malapeh kaua, ari tu juo lansuang makan bali. Pokoknyo di ari nan sahari tu dibayiakan sakalian utang. Paliang-paliang tingga lai pai manjalang nan patuik-patuik. Tingga di awak lai baacaro mambagi wakatunyo, supayo dari pagi sampai sanjo alek salasai. Jadi karajo indak banyak, wakatu indak banyak tabuang, awak indak payah, urang indak takabek lamo, alek rami, biayanyo pun sakali sudah. Nan dimukasuik sampai, adaik taisi panuah, limbago tatuang abih, sasuai pulo jo sikon kini, Mak. Ah, itu baru dikatokan adaik nan indak dilakang dek paneh dan indak lapuak di ujan tu. Ah, itulah tu, Pak. Mangko den arokkan waang ko di kampuang, Andak. Kini ko di kampuang tu lai jaleh den. Lah banyak nan ganjia. Kadang-kadang jo pamarentah-pamarentah lah nak maabihkan adat tu nampaknyo dek den. Eh, tu salah tu. Ndak buliah mangecek sarupo itu tu doh. Pamarentah awak ko ndak babuek sakandak atinyo doh, Mak. Nan dikarajokan pamarentah tu nan dikandaki rakyat tu. Ndak ubahnyo sarupo pangulu di nagari awak ko. Caro kasanyo pamarentah di nagara awak ko samo jo suruah-suruahan awak tu, Mak. Lain kalau nagara diktator. Ayo rakyat bak janyo pamarentah. Ah, baa pulo kandak diang. Cubo pikia diang. Disuruahnyo urang mambuek sertifikat tanah. Ah, kalau lah dapek sertifikat tu, tanah tu lah dipagadai-gadaikan sajo ka bank. Ah, kok indak tanah tu lah bak janyo mamak pusako nan manyertifikat tu sajo. Dunsanak kamanakannyo, ah, indak tahu manau lai. Banyak tanah pusako tinggi tu nan tagadai di bank yang kini tu. Sasudahnyo nanti dipajuabalikan sajo lai. Baru bak janyo urang sajo nagari awak tu. Ado nan parah bana diang kini ko. Nagari nan bajadikan lurah, bajadikan desa tu. Kan lah disamokan sajo jo daerah-daerah lain janyo waang tu. Lamo-lamo nanti lah ilang sajo pasukuan tu. Ah, baru abih Minangkabau. Ah, jadi kabau sadonyo lai. Mamak, mamak. Ah, indak itu mukasuiknyo tu doh. Mukasuik pamarentah manyuruah mambuek sertifikat tu, supayo pegangan awak jo arato tu kuat manuruik hukum. Nah, nak jaleh sia nan barhak jo arato tu, supayo nak jan tajadi juo sangketo-sangketo tanah. Tapi hak anak kamanakan kan abih, ayo di mamak pusako. Nan sarupo itu tu mamak pusako nan cama tu, Mak. Indak mamak pusako namonyo tu doh, mamak cilako tu. Kalau mamak pusako nan bana, Mak, bialah disertifikatkannyo bana tanah pusako tinggi tu ateh namonyo, namun inyo ka mambuek pernyataan ka kantua agraria, baraso tanah tu adolah tanah kaum, kapunyoan basamo. Urang bank pun indak akan namuah doh, Mak, manarimo tanah tu sabagai boroh untuak maminjam pitih, kalau indak saizin urang basamo tu pulo. Malah kalau manuruik prosedur nan sabananyo, Mak, apobilo ado sasaorang nan nak mamasuakkan parmohonan untuak mansertifikatkan tanah, dek patugas agraria tu disalidikinyo dulu asa usua dari tanah tu sampai sajaleh-jalehnyo. Sudah tu dipasangnyo pulo pangumuman salamo 2 bulan lamonyo untuak maagiah tahu ka urang banyak, baraso tanah nan talatak di sinan ateh namo si Anu akan disertifikatkan oleh si Anu. Jadi dalam jangko 2 bulan tu, kalau ado urang nan maraso kabaratan tanah tu disertifikatkan, buliah maajukan gugatan kapado kantua agraria tu. Jadi, kalau ado juo di antaro tanah pusako tu atau tanah kaum tu nan disertifikatkan mamak pusako tanpa satahu kamanakan dan dunsanak-dunsanaknyo, baarti itu lah main kalengkong-pengkong tu. Jan paraturan nan disalahkan, tapi palaksana-palaksana paraturan tu nan tak bana. Kalau baitu, yo rancak tu. Ah, baitu pulo pambagian lurah-lurah desa-desa tadi tu, Mak. Itu indak manga-manga jo adat doh. Itu hanyo untuak manyaragamkan pambagian daerah dalam struktur pamarintahan, supayo pamarentah tu labiah mudah malaksanakan karajonyo dalam maatur nagara ko. Nan pambagian manuruik adat tatap juo sarupo biaso. Umpamonyo, dek niniak mamak urang Piliang, aturlah anak kamanakan awak nan basuku Piliang manuruik caro paraturan adat, walaupun anak kamanakan awak tu tingganyo indak dalam ciek desa, atau ciek lurah, ataupun balai dusun. Nan anak kamanakan urang Piliang ka tatap juo anak kamanakan urang Piliang. Indak ka mungkin pamarentah tu mamasuakkan atau mangaluakan urang Piliang dari suku, dek karano indak sadesa atau indak sadusun tu. Baitu juo suku-suku nan lain. Tapi, kalau pamarentah indak mambuliahkan niniak mamak maatur anak kamanakannyo, atau niniak mamak tu nan indak namuah maatur kamanakannyo, ayo mungkin bisa ilang suku tu mah. Yakinlah, indak mungkin pamarentah awak ko ado baniaik untuak maabihkan adat tu, walaupun adat di daerah mano sajo di Indonesia. Antah kok batuka pamarentah ko jo pamarentah feodal, antah. Malah pamarentah ko ingin malestarikan adat nan bamacam corak di nagara awak. Sabab di situlah lataknyo keunikan bangsa Indonesia ko mah. Walaupun tardiri dari bamacam-macam suku nan barlainan adat istiadatnyo, namun tatap satu di bawah naungan Garuda Pancasila, nan dikatokan Bhinneka Tunggal Ika. Antah kok batuka pamarentah ko jo pamarentah PKI. Adak jaleh dek ambo tu. Kalau pamarentah ko masih berpedoman kapado Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, selagi adat tu indak bertentangan dengan hukum agamo dan hukum negara, yakin indak ka baa doh. Antah tu kalau baitu. Cuman pintak den, Tamburin. Urang mudo-mudo sarupo waang ko ikuik andaknyo mamikiakan nagari awak tu. Jan sampai lah manjadi dotor beko alah ka piti sajo pulo pangana awak. Urang kampuang ndak takana lai. Tapakaikan andaknyo papatah urang tuo-tuo tu, Tamburin. Kaluak paku kacang balimbiang, sampuruang lenggang-lenggokkan dibao urang ka saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, tenggang nagari jan binaso. Anak dipangku jo pancarian, kamanakan dibimbiang jo pusako, patenggangkan kampuang jo binaso. Insya Allah, Mak. Tolong di Mamak jo doa. Tapi, a nan mangecek sarupo tadi tu, jan diulang juo tu, Mak. Kok tadanga di urang lain, bakuduik badan ni. Kalau indak jaleh di ujuang pangkanyo, indak usah disabuik-sabuik. Elok baru anok-anok sajo. Itu kan kecek awak baduo sajo, Tan. Kok lai ibo ang ka mamak ang ko, jan malekek padik lo ka urang. Alah, alah jadi itu dulu. Lah takantuak den, lalok awak. Alah, iyo. Lah pukua 12 tadi. Iyo, lalok awak tu. Alah, iyo. Ado ciek lai nan bedo bana tu. Ha. Kok iko jaleh ko marusak. Apo tu? Iyo bana banyak urang nan kanai panyakik ko di kampuang kini. Sampai-sampai ka anak sakolah kanai. Panyakik apo tu, Mak? Muntaber? Indak. Kalau panyakik itu gampang tu. Di mamak angko jo aia putiah sajo salasai tu. Panyakik madu ikua. Madu ikua? Madu ikua apo ko, Mak? Itu, madu ikua undian harapan tu. Pamarentah mangatokan sakalian judi diabihkan. Tapi nan madu ikua tu batambah rami. Ha, itu juo sabananyo dek salah gunokan. Nan diijinkan pamarentah undian dana sosial berhadiah tu. Tapi dek awak ikuanyo nan bapaciribik. Padohal ikuanyo ko lah nan labiah marusak. Kalau nan dana sosial tu bana, indak bara pulo doh. Tapi, kok dapek, ayo baabihkan bana sadonyo. Kalau rantiang-rantiangnyo juo nan dirambahnyo, indak dibongka jo urek-ureknyo, pasti ka tumbuah juo tunyihnyo. Kabanyo, Tam, nan kayo dek undian tu urang nan maadokan tu sajo. Pajaknyo ka pamarentah dikiciuakannyo pulo tu, Diang. Kok dikaji-kaji, mungkin gadang baru mularatnyo daripado untuang. Antahlah, Mak. Badoa sajolah awak, Mak. Kok untuang dilarangnyo pulo dek pamarentah. Alah, laloklah awak lai, Mak. Taliwaik pukua 12 ni. Bisuak pagi ambo ka maliek hasil ujian pulo. Ayolah, Tam. Iyolah lalok awak lai. Lah takantuak mato den. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Tabaliak, Bang? Baa nyo, lai? Alhamdulillah, Mak. Barakat doa Mamak. Hah? Iyo lai? Alah, alah. Ah, salam lah awak ciek lu, Dotor Tamburin. Ni kamanakan ni lah jadi dotor, ah. Eh, si Upik ka ma, Mak? Tu di muko tu. Sajak sudah makan pagi tadi, lah di situ sajo nyo main. Pik, Pik. Ya, Mak. Kak Rini, sebentar ya, Kak. Tu Mama Upik sudah pulang. Uda Tamburin sudah pulang. Yuk, sana yuk. Gimana sih kabarnya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abak salam lah mamak kau, Mak Dotor Tamburin. Iyo, Mak. Hore, Mama Upik lah jadi dotor, Mak Dotor Itam. Benar, Da. Uda sudah jadi dokter. Iya, Rini. Berkat doa Rini. Iya dong. Kalau bukan doa Rini, siapa lagi? Selamat Uda Dokter Tamrin. Besok Rini sakit, ah. Periksanya nggak bayar ya, Da? Jelas dong. Sebentar, Da. Rini bilang Mak dulu ya. Walah. Ayo ndak pamalu saketek jo urang siko. Dakek awak barani juo nyo maidu tangan kamanakan den. Lah ka mati di arok sajo kau ko nyo. Biaso tu, Mak. Kalau urang siko basalam jo urang nan gadang dari inyo, tatap bacium tangan. Tandonyo hormat tu. Ah, jadilah. Kini ko, kok nan dimukasuikkan alah sampai, nan dikito lah buliah. Nan den camehkan salamo iko alah indak basuo. Kami di siko alah 10 ari ko tu. Nak jan lamo bana pulo kami di siko, sahari duo ko kami pulang. Janji jo amak kini tingga 5 ari lai. Ah, tunggu dulu, Mak. Alun buliah Mamak pulang. Ari Satu barisuak ko ambo palantikan. Sakalian parpisahan jo kawan-kawan. Sato Mamak mahadiri andaknyo. Ah, sudah itu, ari Sinayan baru pulang awak basamo-samo. Jadi, samo-samo jo waang bagai pulang? Iyo, Mak. Ambo sambia baistirahat dulu di kampuang, ambo ka mampalajari bana adat ka urang tuo-tuo di kampuang awak tu, Mak. Jadi, jadi. Kalau lai jo waang bagai pulang den nantikan. Tapi, tapi apo, Mak? Lai indak ka baa paja tu tingga. Kok duo kali pisang babuah beko, ha, indak tamakan dek baruak lai, Sam. Mamak ado-ado se doh, Mamak. Jadi, Mamak ka pulang samo jo kami, Mak? Eh, iyo, Pik. Awak pulang samo-samo. Asik, Dokter Mak Itam pulang. Ubek Nenek tibo di rumah yo, Mak. Nenek lah sakik-sakik tu. Ibo Upik maliek. Upik, Upik. Jadi, alah namonyo tu, Tam. Ari Sinayan awak pulang. Asa indak ka barubah-rubah lai tu doh, yo. Nak tantu pulo den mambalikan pasan Amak Timoti. Eh, iyo, Mak. Lah pulang, balikan Upik talakung nan batarawang tu yo, Mak. Jadi, ah, bisuak Mamak balikan. Eh, makanlah awak lai lah. Lah litak paruik. Ayolah, makanlah awak basamo-samo. Ayolah, Pik. Makanlah awak basamo-samo. Nasi lah balatakan doh, Mak. Iyolah. Ayolah, Mak. Ayolah, makanlah awak basamo-samo. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, baitulah tadi, angku-angku, mamak-mamak, sarato dunsanak sadonyo di mano sajo barado. Kami dari grup Rumah Gadang 83, pimpinan pilihan, lah manjambakan pulo serial kaduo curito manantang badai nan bajudul Tarapuang Aso, dengan pelaku-pelaku Afrizal Syekh sebagai Sutan Baro, Budiarni Afdal sebagai Romlah, Kusniati sebagai Erma, Muslim Caniago sebagai Sutan Malelo, Suwarna Amril Samsiar, Henry Nelson, Malin Marajo, Miswarman Caniago, supir bus, Henry B, supir taksi, Neni Marlina, Kusrini, Ridwan Effendi, Anas Sutan Palito, Sutino, Sutopo, dan ambo sandiri, Yus Pilihan, sabagai Tamburin. Sadangkan Si Ketek Lado Kutu, Upik Nilam Sari, dibaokan dek Dewi Ningsih Kusuma. Selingan nyanyi oleh Nel Basir dan gitar Henry B. Kalau di serial nan kaduo ko Si Tamburin Tarapuang-apuang Sudah Manantang Badai, mako di serial katigonyo nanti, insya Allah, Tamburin Takayua Biduak Ilia, sainggonyo Dotor Tamburin sampai pulang ka kampuang, manyilau kampuang jo ilaman manuruik niniak dengan mamak, ayah jo bundo, kakak jo kako, ando sumando, upa jo bisan, bako jo baki, karib baik sanak saudaro, sarato urang kampuang kasadonyo. Kok lai izin takadia Allah, kok indak maro malintang, sudah ari rayo kito basuo. Takayua Biduak Ilia, judulnyo serial nan katigo, sambuangan curito Manantang Badai. Apo pulo nan tajadi pado diri Tamburin jo Sutan Baro dalam mangayua Biduak Ilia tu? A, marilah samo-samo kito tunggu kadatangan. Sambia manunggu Tamburin mangayua Biduak Ilia tu, kami dari grup Rumah Gadang 83 salalu maarokkan taguah sapo sarato tunjuak ajaran dari sagalo urang Minangkabau, di mano sajo barado. Buliah malalui surek dan buliah juo datang lansuang ka pondok kami di Kebun Melati, RT 005 Baleh, RW 08, nomor 2, Tanah Abang, Jakarta Pusat. Pintu pondok kami taruih tabukak demi untuak kabaikan. Dalam kasempatan iko, kami sampaikan pulo ucapan tarimo kasih kami kapado Yang Mulia Buya Agus Abdullah Sutan Rajo Mudo sabagai panasihat kami dalam manyusun curito ko. Akhia kato dari kami, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapisah.